Imphalda CSO Singha Santi Wari Saba Laklamba Thadou Literature Society के Chairman Nekam Jumhau Kuki Khutlai Paiba Singna Hatlamle Haukiba Sahi Lisingni Kulumdoigi May Ahundagi State Sida Tolakkiba Kangke Irang Manung Anboina Haukiba August Tarukta Imphalda CSO Singha Santi Wari Saba Laklamba Thadou Literature Society के Chairman Pu Nekam Jumhau Ngarang Numidang Sakangda Kuki Khutlai Paiba Sing Oirangun Jingnaba Singna Mayum Mayadagi Pharaga Tamthin Ot Nerabtunda Nomina Captain Hatlamle Mihat Adu House Paugiona, Kanana Satagibano Haiba look amatna claim Torok Later Adubo, UKDA cover Khutlai Kuki Khutlai Paiba Amana, Mihat Adu Satabo or Maya Hina Chingnari Maraksida Khutlai Paiba Singna, Thadou Literature Society Chairman Nekam Jomhaubo, Mihat Tina Halam get Adu Manipur, Thadou Student Association Akan Mong the condemned Tokre. Association Asina Thadurakpa Jerolamada Hairibana Thadou Literature Society ke Chairman Asi Kuki Khutlai Paiba Singna Ngarang Numidang Punta Makairom Taba Matamda Assamgi Karbi Along District ki Songhang Beng Manzada Leba Songhang Beng Manzada Leba Maki Mayumdagi Parabatungda Hatkibani Lekidraba Jomhau Asi Miamne Kaikumnaba Cultural Leader Amani Handak Imphalda Pangtokiba Fisto Aduga Mari Lenena Marco Khutlai Paiba Sing Aduna Captain Hatkiba Oigani Mahaki Maikaidigi Manipur Santi Thamnaba Honariba Kaya Sigi Mayokta Ladiba Kuki Militan Amusung Anti-Fish Element Singi Mayokta Thangna Fana Leblon Kiba Misakni Mak Lekidaba Si Thadou Community Goina Achoba Mangzaba Amani Lunena Justice Peace Amusung Identity Kitamak Tengaramba Luchingba Sina Lekidaba Si Matam Chupagi Oina Ningsing Duna Lehoragani Lekidraba Jomhau Si Though Language, literature, and culture and identity ki guardian amani mahakna matam suppada thadou singi culture preserve tongnaba amade santi ki damakta kathokduna honaduna lakibani mahakna kathokeba si achumba unity amasung common and harmony ki damakta honana matsing adugi damak symbolize ama oihoragani thong asi yamna pangdaba amani hairaduna miat asida generation singi matakta mari lenaba singna athubada justice purakadabani laikidaba asigi imung manungna thengna horiba awaba singda su saru yari hairi Maraksida Assamda Ladiba Kuki Su Group Kangusing Asi Mihat Asi Makoiga Mari Lenadi Haina Fondo Kre Adubo Thadou Organization Singadi Mihat Asi Kuki Militant Singna Thadou Leaders in the Satap Hingsagi over Tongamani Mamang Sahilising Kunga Marigi Pangtokiba Thadou Convention La Thadou Asi Kuki Singi Tongan by ethnic identity Amani Haina Loki Warip Adugi Mayokta Kuki Militant Singna Kian Kanhanbagi Todo Kaya Su Satir Palekre Maramaduna Assam Chief Minister na Miat Asidat General Sing Athubada Paduna Matik Sabadandi Pigadani Haidi Politicians Sing da Yonglay Melay Naidrabadi Tandu Laitaba Purak Pangangani Manipur Ladiba National Amadi Resident Political Party ki Lusing Basing State Asida House Kukiamasung Maite Yanigi Marakta Tokiba Wato Asi Warusin Purak Nabonavada Ariba Pangal Loxing Putok to Nahona Fam Toi Lunena Manipur upon the Satam Nabonavada Party Pumnamak Nakung State and Lekudabani Illegal immigrant Sinko Kizo narco terrorism Manipuri upon the Sakam the Singaduna Landa Satar Kiba Sahi and Helaba Pawa Warishin Purpangam Devasi Maruena political parties sing center Muslim state Sida Lenga on the Suli Paiba BJP na Lusing India Lenga politics Hanabadagini political parties singing Lusing Mafam the opposition Muslim ruling Kenaba Tamdana Lebak Miang Opa Matam Tolpa Todo Watok Singda Puno Watok Sing Adu Matam Sana Warusin Puraknabo Honaba Habsi, politicians sing it Tangai Fadaba Tauda or from Toi Lonena, Miangi Yaifanaba, Sen Song Liba, civil society organizations singing Maike Dagiso, Yonglay Melay Naidana Matamatam the Tolpa, Isugi Warusin Puraknabo Honorabadi, Miangi Marakta Nungsi Sanana Liba, Tandu Laitava State Oibangangani, political parties sing Amati, CSO singing Mafamda, Kanglup Naiba, Equigi Makwiki Kaiba, Apiko Wakalonda, Magi parties singing political over Kulong Sabbat, Pangnaba. Honaba Tarabadi, Watoksingi Horosin, Matam Sana Purpangam Devagi, Matakta Miangi Maratasu, Kaibong Tanabagi, Madam Oiri, Watoksing Tolapa Matamda, Oto Achumaran Kandana, Miangi Maratagi Aranda Tonga Sandorpa Amadi, Aran Achum Ohenaba Natraga, Achuman Aranda Tahanaba, Honabagi Tavaksina, Madam Oiraga, Mob Justice Crimes in Sataduna, Amicable Solution Purpia about Todoxing Adu, Achobo Wato, Orektabanate, Miangi Marakta Afaba, Pata Kandaba. Kanglup Masel ki Marakta Kaibong Tanakadaba Amadi, Communal Riot ki Taudoxing Tonabo Honaba Yad Yautabanate, Sigumba Mifata Mirehat Sing Adudagi, Miamna, Sexin Matsumi, Miamna Matam Punamakta Ningsipam Tokba Amadi,
ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯟ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯂꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯥꯟ ꯂꯣ ꯑꯦꯟꯐꯣꯔꯁꯤꯡ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯌꯨꯔꯣꯀ꯭ꯔꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯁꯛꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯨ ꯌꯩꯊꯦꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯗ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯂꯣꯟꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯔ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯧꯒꯠꯄꯁꯤꯡꯗ ꯁꯛꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯖꯗꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯊꯧꯁꯤꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ